Жаль прыгожы дае прыняць эгоіста. Пошукі складаны шлях. Чалавек тады вымушаны ахвяраваць. Але чалавек не проста. Але не проста чалавек не проста ахвяраваць. Яму не проста добраахвотна прыняць на сябе віну. Кашмар грашэй самаапраўдацца на падводзе же манер. Ён адмаўляецца ад часткі сябе, свядома губляе зрок свой, становіцца абыякавым. Забывае сваё мінулае, а без мінулага чалавек не мае будучыні. Душа мая, чаму ты спіш? Час, калі жыццё бунтуе, калі сусед ідзе на крыж, свой лёс радзіме ахвяруе. Душа, глядзіш на ўсё праз сон, павекі долу апусціўшы. Няўжо не чуеш ты праклён людзей за кратамі пажыўшы? А ты, душа, ты з кім цяпер? У якую казку будзем верыць? Ідэя, як падбіты звер, у злобнай міне зубы шчэрыць. Змаганне ёсць, і вораг ёсць. І пераможца глушыць ролю. А ты, душа, спадар ці госць? Якой жа ты жадаеш?